Sige, babala lang. 3, 2, 1, harap na boy. Tapa lang, ID1. Combo. Up. Sige, pasok pa tayo long boy, Walang angat pa. Baba tayo, dali. Harap tayo boy. Batra ko ba? Balik ka boy. Dali. Kanan boy. Right side. ID ah. Harap likod ulit boy, dali. Palabak pa. Ito pa, FP pa. ID ni boy, na-squall pa. Again, pa yan boy, nakatira boy. Dati din nakatira pre. Dami Peter eh. Kasi dito, 1 up. Ilang tayo boy ang combo. Bate lang boy, bate lang. Makro na. Ito ID boy, ID. Combo. Nice ka lang siya boy ah. Pasagad ako boy, pasagad. Talikod niyo boy ah. Talikod. Epi pati, ito po. Ito po yung ito, boy, meron pa pin. Tulak mo. Harap likod boy ah. Paikot boy. Ubus pa tayo boy, patulak. Ubus pa boy. Bayol tayo boy.